Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangthote i et ciangin ah eite i nuntakna sungah a kisam a biak ahi lungsim hoih i neih ding le kilemna itna i neihna dingin ah hong hilh mahmah hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah tual na that kei un ci-in ah mite thah nading, na i sep loh nading hong gelh cianna le hih biakpiakna i pai ding ciangin ah kilemna bawl phot ding, tua ahih kei leh i kilem kei leh biakpiakna kisang lo cih thute i thei hi. Hih pen Lai Siangtho Lui sungah koi mun ah thei masa hiam cih leh Kain le Abel te unau tungtawn in ah i thei hi. Amaute in ah Kain in ah a sanggampa Abel i biakpiakna pen Pasian in a san ciangin ah ama a Pasian in a san loh ciangin ah lungkim lo in ah a sanggampa thah sawm hi. Tua panin ah kipan ahi hi. Tua manin ah leitungah siatna i cihte en le hang i sep nop bang i ngah loh ciang ahi zong lungkim lohna a neuno khat panin ah kipan in ah tua panin ah a lianpi hong piang ahi hi. Hih leitungah gal kidonate en leng zong a kipatna in ah a neuno cik panin ah kipan hi. Hih paunak sungah eite in i theih dingin ah gamzaipi a kang khat, mual tampi a kang khat sak pen meigit tang khat panin ah kipan hi a cih mah bangin ah hih a kipatna bulpi hih panin ah i siansak pah ding pen Topa Jesu in hong deih hi. Tua manin ah a masa pen in ah i biakpiakna hong kisan nadingin ah lungsim hoih i neih kul a kilemna bawl masak kul hi cih thei zongin, itna neih ding cih thei zongin tuate thupi hi. Tua manin ah ei Khristiante in ah i kipuahphat masak dingin ah i ngaihsutna mahmah panin ah kipuahphat in ah lungsim hoih i neih ding, zingsang i thawh panin ah tuni bang na hoih sem ding ka hiam cih lungsim hoih ngaihsun in ah tua ngaihsut hoih i neih ciangin ah i nasep hong hoih ding a, i nasep hong hoih ciangin ah i ma hong pai in ah tua panin ah nopsakna hong om ding hi. Tua manin ah hih kilem lohna ahi zong hoih lohna khat tuk bawm le a manlang in ah kilemna bawl kik a tuate i kiphiat kik, i kimaisak pah ni a kisapna kong theisak hi. Tua manin ah tuni Lai Siangtho i hong hilh thu ahi, eite khat ciat khat ciat in ah lungsim hoih tawh kipan in ah i biakpiakna siangtho nei ding ahi zong tuate khat le khat tungah zong itna nei ding le kisimmawhnate i neih loh ding cihte Topa Jesu in theisak hi. Tua manin hih Lai Siangtho i sim kawm in ah eite i nuntaknate ah bangci banah kipuahpha ding ka hiam cih ngaihsun in lungsim hoih i neih zawh nangin ah hanciam in ah tuni i ngaihsutnate khempeuh, i sepnopna, i planning, i vision te Pasian deihna tawh kituak hiam, kituak lo hiam cih ngaihsun masa in ah tua lungsim hoih nei in ah tua tawh sem le hang tua le mapaina daupaina ngah ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin eite in ah hih Lai Siangtho in theihsakna thute i nuntaknate tua i zuih zawh nangin a kisam thupha namkimte Missa biakpiakna tua lungdam tak in kong hi.